Пайхаммар алейгьиссалату вассалам башгъа гьадисинде айта: Пайхаммаргъа салават салмакъ бизге уллу насип, девлет, къардашлар. Неге? Расулуллагьгъа бир салават салгъанда, Аллагь оьзю 10 салават сала, 10 гюнагьларындан гече, 10 саваплар яза, 10 даражасын гётере женнетде. Гьар салаватгъа. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадисинде айта, имам Баззар гелтирген, Аммар ибну Ясирден гелген гьадис. Аллагьу Таала мени къабурума бир малайикни вакил этип эретургъузгъан дей. إن الله وكل بقبري ملكا أعطاه أسماع الخلائق. Бары да халкъ сёйлейген затны, айтагъан затны эшитеген бир малайик бар дей. Шо малайикни эретургъузгъан дей Аллагь мени къабурумну къырыйында. فلا يصلي علي أحد إلى يوم القيامة إلا بلغني باسمه واسم أبيه: فلان ابن فلان قد صلى عليك. Шо малайик бар дей къырыйымда, къабурумну къырыйында. Къыямат гюн болгъунчагъа бары да магъа салават салгъан адамланы атын шу эретургъан малайик айтып тура дей. Я Расулаллагь, палан гишини уланы паланча сагъа салават салды деп айтып айта дей. Атын эсгере дей, оьзюню де, атасыны да. О саялы китапларда эсгере, Пайхаммаргъа салават салмайгъан гиши ата-анасына къарувлу болгъан адам дей. Салават салмасанг, атанг-ананга нечик къарувлу боласан? Сен Пайхаммаргъа салават салмагъан заманда сени атангны аты Пайхаммарны къырыйында эсгерилмей, атангны аты. Сен этмегенсен олай, сени атангны аты Пайхаммарны янында эсгерилегенде йимик. Шо саялы сен къарувлу болгъан авлетсен деп айта, Пайхаммаргъа салават салмасанг.